Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ December ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 11. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 11. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, haꞈ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chaw teˇ moˍ haˉ pui awˬ hpoˆ lonˉ geh chehˇ taˍ leh, haˉ pui htawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, k'ai leh teˇ g'aˇ htaꞈ ca na nyi ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le? Haˉ pui shiˍ lonˉ htaꞈ g'a dawˆ hkoˇ ve, laꞈ sheh kaꞈ caw pawˇ k'ehꞈ peuˬ, heuˬ jaˇ hkeuꞈ jaˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ nu teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ na htaˇ, kanˉ te caˇ chehˇ ve, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chaw kaˬ lo shu geh haˉ pui dawˆ kuiˬ lo laˬ leh, haˉ pui dawˆ caˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e awˬ nu shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai leh, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'awꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, Oˇ, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon, bon yehˬ lonˉ a chiˇ kawˍ tuˬ ve haˉ pui htaꞈ htawˆ chehˇ ve, bon yehˬ lonˉ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ haˉ pui htawˆ ve kanˉ g'a te ve pa taw, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'o, shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ haˉ pui htawˆ chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ-oˬ, teˇ g'aˇ awˬ mvuhˇ cha chiˆ leh hkeuꞈ leh laꞈ sheh hk'aw leh hk'anˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh g'aˇ ga caˇ ve tehꞈ yawˇ te hkanˍ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ hpawˇ awˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ te tuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ g'a ga te chehˇ ve, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve. K'o, chaw chi teˇ hpaˍ chaw kanˉ teˇ maˬ tiˉ te chehˇ-a kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ha lehˬ ve chaw cawˬ ve, maˇ ha lehˬ ve chaw cawˬ ve, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw 12 g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 40 leh 45 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Eˇliˇsaˍbehˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇsaˍbehˆ k'oˆ ve chaw, Zaˍhkaˍriˆ ve awˬ miˇ ma, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ-a ve chaw meh ma hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˍ paˍ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ ve awˬ viˉ ma, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve awˬ viˉ ma ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ yaˇ hu-a ve, Maˍriˆ yawˇ kaꞈ yaˇ hu-a ve tehꞈ shiˍ leh, Eˇliˇsaˍbehˆ teˇ paw la yoˬ naˉ, yawˇ shehˆ awˇ ha pa gaˬ ve awˬ yanˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peunˍ hk'aw ve yaˇ ehˉ chi awˬ naˇ naˇ te-a laˇ leh, awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ e, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, Maˍriˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ha lehˬ ha k'a, nyi ma sha jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ g'a taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve awˬ lawn chi, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, taˇ kawˆ le, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ ca hto la ve, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ lo naˉ neˬ le, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ g'a ca hto-e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ k'ai ve maˇ heˆ, awˬ moˍ lonˉ laˬ ve k'o, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ k'ai ve maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ awˬ cuˇ lonˉ k'oˆ ve chaw hpeuꞈ maˍ tuˬ ve maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ co haˉ tawˆ la leh k'oˆ ve chaw, awˬ moˍ lonˉ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui awˬ g'aw maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ mvuhˇ naw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo Maˍriˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh lo laˬ leh awˬ bon g'a maˇ ve yaˇ miˇ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon naꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ Maˍriˆ nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu pa taw nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve htaꞈ Maˍriˆ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ maˇ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ chiˇ aꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Maˍriˆ chi awˬ yaˇ miˇ haˉ, yaˇ miˇ haˉ ceh hpehꞈ ve. Oˇ k'o yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e ceh le k'o, 13 hk'awꞈ 15 hk'awꞈ awˬ k'ai ve, yaˇ miˇ haˉ ehˉ tehꞈ, yaˇ miˇ haˉ ehˉ ceh teˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh yaˇ g'a hu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ taw tuˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ a laꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ la tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a lehꞈ hkanˍ yuˬ leh chiˇ mvuh g'a ve Maˍriˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a hkanˍ te ve yoˬ law k'o, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ ve sheˍ liꞈ luˬ k'ai yawˇ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a biˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ awˬ pon hk'a lehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ tuˬ ka tiꞈ te daꞈ ve maˇ heuˆ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo Maˍriˆ chi yaˇ hu la-oˬ ceˇ tehꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo baˬ tuˬ dawˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ hto piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Maˍriˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teꞈ chiˉ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve maˇ cawˬ. Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ maˇ heuˆ g'a-oˬ, ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ, ngaˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ te, chi hk'e ve ngaˬ maˇ te, maˇ k'oˆ le. Yoˇsehꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hk'a biˇ na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi. Teꞈ chiˉ kaꞈ pa sheˍ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh, hk'a biˇ na yuˬ leh, Maˍriˆ htaꞈ heuˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yawˬ ehˉ htaꞈ shaw haˉ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui geh lo laˬ leh, awˬ lawn chi hto piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi laꞈ haˉ yawˬ ehˉ htaꞈ teh-a leh, venˇ jaˇ lo te leh venˇ hk'aw lo loꞈ-e leh, oˇ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ kuiˬ lo ca nyi ve yoˬ. Laꞈ haˉ tu k'ai ve, ca nyi ve, ca nyi leh g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'a mawˬ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo, venˇ hk'aw lo hto piˇ-a leh, yawˇ hui ve yawˬ ehˉ hawˉ haˉ kuiˬ awˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ haˉ g'a kaˇ ve hk'e laꞈ haˉ tu k'ai ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, shu htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a hto piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ htaꞈ nyi leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve tehꞈ yawˇ hui g'a shiˍ htaˇ, hk'aˬ ma vuiˇ ve, hk'aˬ ma heuˬ ve, hk'aˬ ma hkeuꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui nawˬ neh awˬ hk'aw lo maˇ keu. A shu yawˇ geh lo cawˬ ve, yawˇ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon yuˬ veu laˇ leh, g'aꞈ ca leh hk'a mawehˬ g'aꞈ ca laˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma k'aw jaˇ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, yawˇ ve meuꞈ keu aꞈ g'a mawˬ ve paw la peuˬ ve jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'oˆ ve hk'aˬ lo le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Yawˇ nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ-a ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la-oˬ k'oˆ ve pa taw, oˇ ve chaw yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw paw la ve yawˇ ve yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ k'o, awˬ kaꞈ awˬ nu teˇ g'aˇ k'o maˇ hpehꞈ chi ve a. Yawˇ ve nyi ma htaꞈ kawˆ piˇ lawˬ ve le. Yawˇ nyi ma htaꞈ miˬ hiˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ca nyi leh mawˬ aˉ k'o k'awꞈ la, ngaˬ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui-a k'oˆ leh, awˬ ti g'aꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ la leh, k'awꞈ hk'awˇ k'oꞈ-e ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ beuꞈ jaˇ leh, yawˇ ve aˉ yaˇ veh la tuˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ shawˍ nyi leh, nyiˇ hk'awꞈ leh awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, Heˍroˆ tiˉ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. Hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ taˍ ve, hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ hpanˍ leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Heˍroˆ awˬ hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Hkawehˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ te luˬ gaˇ ve nyi ma ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Heˍroˆ geh lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, hk'aw lo paw la tuˬ ve ca na la htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ hpeuꞈ nyi leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e kaꞈ yawˇ hui maˇ ca nyi le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ liꞈ hpu hk'aw lo ca leh mawˬ kaꞈ maˇ ca nyi. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Jawˇmawˇ Meˍsiˉyaꞈ paw a laˇ k'o, yawˇ hui te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ yawˇ hui te caˇ maˇ g'a-oˬ. Te caˇ tuˬ te dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve bon g'oꞈ pa ku a ve awˬ hk'aw lo ceh nyi ma sha chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la-oˬ ve tehꞈ shiˍ a ve kaꞈ, yawˇ hui maˇ k'ai maˇ haꞈ yuˬ taˉ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ, dawˇ haˍ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw, Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw la ve hk'aw le ca na la htaˇ, paw hkuˇ leh liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ na nyi leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a k'awꞈ kaˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ kawˆ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ k'awꞈ shoˍ shaꞈ la tuˬ ve, Heˍroˆ chi teˇ ceuˬ ceuˬ te la tuˬ ve, chi hk'e ve htaꞈ dawˇ nyi leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ca nyi le. Oˇ Behˍlehˍhehnˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ maˇ ca nyi. Yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ leh hkiˉ ve, aˬ htoꞈ ma taw paw la ve leh a shu ve yaˇ leh k'oˆ leh, yawˇ hui hk'a yuˬ lehˬ k'awꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la-oˬ ve kaꞈ nyi ma shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ te leh, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai taˍ ve chaw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 10 g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 25 tehꞈ 32 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Suˉmonˍ meh ve, Suˉmonˍ meh ve liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lo k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ htaꞈ awˬ guiˬ meuˇ ca shuˍ piˇ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ha lehˬ jaˇ leh yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ htaꞈ kaꞈ bon naꞈ piˇ ve le. A lo teˇ yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'o k'o, ngaˬ suh kaꞈ mehˆ meꞈ ve yoˬ. G'a suh kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ a taˇ-oˬ k'oˆ ve, liꞈ hpu shiˍ paˍ Suˉmonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ taˍ ve chaw paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hiˉ nyi awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 11 maˬ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 36 tehꞈ 38 awˬ hk'aw lo Aˍnaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ heuˆ a kaꞈ awˬ hpawˇ chi suh piˇ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ 84 hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo teˇ nyi le le chehˇ leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve prophet ma teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ yawˇ a caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ mawˇ la leh 84 hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw nyi ma yeˬ leh lawˬ haꞈ g'a taˍ ve, a piˍ ma lehˬ prophet ma, mehˇchawˇma lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 84 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve Aˍnaˆ meh ve yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ 12 maˬ teˇ maˬ Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ loꞈ e leh yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve chaw 12 g'aˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ hui nyi ma hk'aw lehˬ heuˬ lehˬ cawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, jawˇmawˇ Heˍroˆ hk'e ve, paw hkuˇ lonˉ hk'e ve, liꞈ hpu shiˍ paˍ hk'e ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'e teˇ hpaˍ k'o maˇ haꞈ yuˬ taˉ. Maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ 2021 hk'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw Heˍroˆ hk'e te tuˬ ve laˇ? Nyi ma shoꞈ shaꞈ leh hkawehˉ ve nyi ma cawˬ chehˇ tuˬ ve laˇ? Paw hkuˇ leh liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shiˍ aꞈ kaꞈ maˇ te te chehˇ tuˬ ve laˇ? Ngaˬ hui shiˍ-a ve, ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ ve, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve ngaˬ hui shiˍ-a kaꞈ, maˇ shiˍ pawehˇ, maˇ kaˇ pawehˇ, maˇ heˆ pawehˇ ngaˬ hui te chehˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, maˇ heˆ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ nyi ma shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ te leh awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, yawˇ hawˉ paˍ k'o yawˇ hawˉ paˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, Maˍriˆ k'o Maˍriˆ, Yoˇsehꞈ k'o Yoˇsehꞈ naˉ ne, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ yanˇ chi htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ, haꞈ yuˬ ve chaw cawˬ ve hk'e maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve law. Maˇ haꞈ yuˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve co ha nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve, oˇ hk'e maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tuˬ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma te le, chehˇ kuiˬ piˇ ve, hk'aoꞈ piˇ ve le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ-oˆ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, haꞈ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve htawˇ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ-oˆ le. K'a muiˬ liꞈ 53 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ g'a te tuˬ ve pa taw, shu aꞈ hpu taˇ g'a piˇ tuˬ ve pa taw, shu aꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hpu kuˉ piˇ hk'aw ve hpu teˇ hpaˍ chi peu-eˬ tuˬ yoˬ. Shu aꞈ te piˇ pa taw ngaˬ hpu peu-eˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Kaˆ jaˇ ve pa taw maˇ k'ai gaˇ, chaw k'o maˇ k'ai gaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'ai gaˇ, nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ maˇ teh teh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh teˇ maˍ tiˉ ve Yaˇ hpu tiˍ, teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ haꞈ jaˇ ve, yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ taˍ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve, chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ leuˉ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, ngaˬ hui a yeˇ taˍ jaˇ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ leh, haꞈ yuˬ g'a htaˇ, chehˇ kuiˬ piˇ g'a htaˇ, chi hk'awꞈ ve Christmas chi awˬ hkui cawˬ ve Christmas hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, nyi ma gu leh chiˇ aꞈ veuˬ, coˇ caˇ veuˬ. Awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ leh haꞈ veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ la ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ k'a zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nawˇ la taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˉ le le geh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui dawˇ pawˍ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te maˇ g'a taˍ dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo te g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ, teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, kanˉ te daꞈ ve, kanˉ te pyawˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh, haꞈ k'aˉ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˬ mehˍ. Haꞈ ve chehˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ lo, maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˍ leh, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a hteˇ chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Oˇ hk'aˇ maˇ na sha jaˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ yawˇ hui chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ htawˇ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a hteˇ chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi